Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta di parminggot tadi bagasa tikot jalot tama barita nauli sen hatan debata alani taparade rohatta martangyak kita. Dameni debatana sumurung sian salhu naroha imana mangaramoti mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Nunga mangarade roha dohot pikiran nami lahu tu mangihok kasih tongan ni hatami. Ali jahuba debata ama anak dohot di porbadia atau pakulingi mahami ukap mahatami dihami jala hagogo doha sonito dimma mangalehon hapistara doha bisuho dihami dohot gogo laho mangalapati nang makangeluhosa mananginangi dohami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita naulisan hatani debatata kasma bigiota sia Jeremia bidu sapulalu ayat sada sahatu ayat sapul sada Jeremia sapulalu ayat sada sahatu ayat sapul sada tatangihon masongonon tar surat desi Odo hata naung rotu si Jeremia sia Jahoba songnon hehe maho jala tuat tu bagas ni si topahudon disima patu bege honok kutuho dungi tuak maau tu bagas ni si topahudoni jadi idama tongon ibana mabahen sada ulau di atas pamutoran hape edang majadi hudon napi naulinai songo sakipal tano di bagasat tangan ni si topahudoni gabe mangulahi ibana paulihon sada inganana asing guru lomo ni rohani si topahudoni mabahesa dungi roma hatani Jahoba tu au songnon tung nasotar bainau roha songo si topahudonon mabahet tuhamu ale pinopar ni Israel ninna Jahoba idama songo tano hudon di bagas tangan ni si topahudon songo nido hamu di bagasan tangaku ale pinopar ni Israel satokin au martahi dopak sada bangso dopak sada harajaun naing mangurati dohot naing masikon dohot naing mangago alai molo mulak bangso naung hulubai sian hajahatonna gabe marpangulahi rohakku taringo tu hamagoan nang nahusakapi naing bahenokku tu ibana jala satokin nari au martahi taringo tu sada bangso dohot taringo tu sada harajaun naing paulihon dohot pahoton alai molo dibain najat dijolo ni mataku gabedang ditangiho suaraku jadi sol-solaku marohaku taringo tu nadenggani naing naung hubaga-bagahon naing bahenokku tu ibana ope ua dogma tuhalak Juda doho tu isi ni Jerusalem songonod do hatani Jahoba idama hujuma dihon hinamago tuhamu jala husakapi tahi dopak kamu namulak mahamu ganup siad dalanna ua mulak mahamu ganup siad dalanna naroai jala padengga kamu dalam muna doho pabbahenam muna ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta hanggina pinaribot oras marihita saluna jala selamat hari Minggu ma dihita barita naulinu nga tolhastu hita hujahaho se Jeremia bidu saplalu dia sada sahatu ayat 10 sada marujahat di padohan padinggan parange dohot parulaun padinggan parange dohot parulaun ido akadamang dohot dainang nagabe ujahan di mingguta di bagasatikon minggu tanggal 7 September 2025 memperbaiki tingkah laku dan perbuatan di pasaha Jahoba hatai patolohason ni si Jeremia tu bangso Juda tu pangisi ni Jerusalem asa marhamu baun ni roha nasida asa paubahon parange doho parulan nasida na sumobba gana-ganaan na sumobba debata na asingi na mangulahon aka naso denggan na patupa aka naroa nasida dopak nasida tarumo bima dopak debata mereka hidup dalam ketidakbenaran dan ketidakadilan. Mereka hidup dalam penyembahan berhala-berhala di hadapan Tuhan. Karena itu Tuhan memperingatkan Jehuda melalui Jeremia. Dipaingot nasida. Asa tuntakas marhamu baun roha. Dilubahon nasida. Ditegor nasida. Asa tuntakas unang lalu uhum nasian debata tu tonga-tonga ni nasida. Alani do kadamang dohot dainang barita nauli don. Barita nadenggan tu bangso Jehuda soni nang tuhita salhuna namar pangaju do hape
debata. Jala na mangasi do totong ibana. Asal ma olo jolmai padenggan parulanna, padenggan parangena mulak tu hauliot doho tu hadengganon. Akadamang doho denang datung sohyahi tara mangulahon aka nahurang lobi di bagasang ngulut tau nate. Datung sohyahi tara madabu tu dosa. Datung sohyara hita mabain nasotikos dia dopan di dongata terlubo binang dia dopan di debata. Atau bahkan kita sudah pernah punya masa lalu yang begitu mengerikan. Boto mak kadamang dohot dainang. Sotung pitor doham song-songni nama au. Jol mana honabura nama au alani parulako do alani dosaki. Dak taga mo be adong dia hauliot do hadengganon. Anunga pasal puhuau. Anunga go dosa anunga ramunau idora dohon tate kadamang dohot dainang. Alai tikion. Barita na ulisya debata. Takasdo dang palawasonna dang pasobonna di bagasa burana songoni hita hot dang palawasonna hita laos magubutihi sianado pan di debata di suarahon do tua tu hamunang tu hita salhukna di bagasa tikon songon na sinuarahon ni si Jeremia tu bangsa Yehuda manang Israel asal ma marhamu baun ni roha na sida asal olo na sida mulak musa tu debata manadikon akka pardosaon Rona sida musaya semua badebata. Debata. Takasdo marpangaju. Debata. Boy mabain hinauli na denggan muse. Tartopa debata do na sida muse. Asa marparangi tu hadengganon. Asal ma olo na sida marhamubaun ni roha. Alani do akadamang dohot denang nama saholonga kita. Baritalas ni roha do tuau. Baritalas ni roha do tuhamu. Nang tuhita saluhutna. Ima Jeremia biddu sapulalu ayat sada sahatu ayat 10 sada. Pola do disuruh Jehovah si Jeremia melalui sada pernidaan. Lau paposor rohana ia pernidaan ni songon pangajariod doi jala songon pamomoson rohani si Jeremia pabuadang adong nasotar patupa debata di borhati debata si Jeremia asa lao tu bagas ni halak si topahudon asa borhat ibana mamereng songod dia sahalak si topahudon mabain sadahudoni hudot tanoi naulo marosak naulo sega alai dang laos di bolokos songoni na marosaki di padenggan muse di tangan na jagoi di tangan na ahli boy muse gabe bernilai jala gabe bagak muse dibentuk ulang muse manang gabe dibaen bentuk na asing sadok dang dipaloas gabe bolong boti dang dipaloas gabe sega sabing idu akadamang dohot deinang di paborrohat Jehovah si Jeremia tu bagas ni sahalak padde hudon manang sitopa hudon asa dibereng ibana songo dia si topa hudoni membentuk hudoni jala moladong pihak kana sega alai bu musa dibentuk ulang songo nido naing papataron di Jehovah tu si Jeremia doho tu bangsa Yehuda Tuhan berkuasa Tuhan sanggup Tuhan mau Tuhan pengen melihat orang Yehuda yang sudah hancur yang sudah rusak yang sudah diambang pembuangan keluar dari Yehuda naikon terbuakian nama nasida aitongoni nama saya di pardosaon di bangsa Israel nama kasuguhon rohani nama besugur rohani debata di abad ke-7 manang di abad ke-6 sebelum Masehi naing madabu manang naing terbuang nasida tu Babel di hati alani parrohaon alani pangalahon nasiga alani doikon takas marhite-hite pamerengon ni si Jeremia di tukang hudoni asa dapot pangajarion marhite perumpamaan tukang priuki asa tung takas dibereng ibana pabuwa debata berhak membentuk dan menyatakan bahwa Israel adalah seperti tanah liat di tangan Tuhan bahwa Tuhan berhak untuk membentuk dan menentukan hidup umatnya
Odoa kadamang doh dena. Artinya Tuhan memberikan kesempatan untuk bertobat. Tuhan memberikan kesempatan kepada orang Israel untuk mendapatkan pemulihan daripada Tuhan. Barita nauli mediau, barita nauli meneng dihamu, barita nauli menang dihita. Tuhan memberikan kesempatan. Dia berkuasa untuk membentuk kita kembali. Tabereng meya kadamang doh denang sa jamitata di bagasa tikyon. Takasdo barita nauli di patorang tuhita marhite-hite piga-piga bagian naing idauta sian jami taon. Nakin naparjulo sian ayat sada sahatu ayat 4a takasdo di patorang disi. Songo dia ma parnidaan na sahat tu si Jeremia di naborhat ibana tujabuni si topa hudoni. Boy uli muse jalaboi gabe denggan. Naung sega bangsa Israel ala li pardosauni, ala ni naso di bagasan hati goran na sida, laho mangolu madopakon akadongan na tarlumo bima diadopan ni debata. Alai di parar debata, di padenggan debata. Naing dohonot tati akadamang dohot denang. Pabua, dangadong naso tarpatupa debata. Asal ma olohi tatakas. Ro madopakon ibana olohita marhamu baun ni roha. Artinya naing dohonon na tuhamu nang tuhita. Apakah engkau hidupmu engkau sadari sudah rusak atau sudah sampai kepada titik terendah, sudah hancur seperti bejana tadi, seperti hudon na digobarhon na tuhita kadamang dohot denang songot tanuliati. Apakah seperti itu sedang kita alami sekarang? Ay dia dopan di debata ala ni dosatai, ala ni wasuhahulu muni, ala ni kapangalahotai, adong aka keirian, adong aka kecemburuan, adong aka gijang ni roha. Nama baik kita gabe holang sana dopan di debata, mabek kita sega. Gabe songon hudon na matolping manang na marosaki. Di bagasan holong doa sini rohani Kristusi. Boy musai ulihi taruh denggan. Asal ma akadamang dainang hita saluhna oloro mamakai partikian nabi nain ni tuhatai. Dia akan membentuk ulang kita. Takasdui di ayat 4 sahatu ayat onomiate. Dang laos bolong di bayanate. Sito pahudoni dang laos songoni sega dia bolokon alai di pauli muse tusada inganan na asing. Jala guru lomoni rohani sito pahuduni mabbahesa. Naing ido paposo rohatta asaolo hita muse ro madapoton Tuhani. Tartopa Tuhani ido ngoluta naung sego, naung bolong, naung hancur. Dia sanggup membentuk kita kembali. Allah berdaulat. Tapi juga dia penuh kasih. Hidup kita masih ada kesempatan untuk menerima dan menikmati kasih-Nya. Jangan putus asa. Tuhan mau memperbaiki hidup kita. Unang ma gabi maddeleho. Unang madok songonon nama jabbarhu nama ngulun. Dang bui dohonom musongoni. Engkau punya Tuhan yang penuh kasih. Engkau punya Allah di dalam Yesus Kristus dan Roh Kudus yang sungguh peduli dengan kehidupanmu. Dapat dua hon naing berengota takas di ayat pitu 1 ayat 10. Tuhan mau menuntut perubahan nyata, bukan sekedar kata-kata. Tuhan mau melihat bagaimana pertobatan yang serius dari kita. Hidup bandar dok bangsa yang jahat bisa selamat kalau bertobat. Takas dui idaota sean ayat pitu 1 ayat 10 ate. Bangsa yang jahat bisa selamat kalau bertobat. Lalu bangsa yang makmur bisa jatuh kalau berbuat jahat. Ido didok satokin au martahi dopak sada bangso dopak sada harajaun naing mangurati dohok naing mamasing dohok naing mangago alai molo mulak bangso nauku palubai sian hajahatonna gabe marpangulahi rohaku taringo tuha maguan nauku sakapi naing bahenokku tuibana jala satokin nari au martahi taringo tu sada bangso dohok taringo tu sada harajaun naing paulihon dohot pahoton.
Di tangan ni Jehovah dohot di bagasan holong doh asini rohanai. Molo marpangulahi jolmai bertobat marhamu baun. Roma dapoto debata. Botoma bukado tangan ni Jehovah majakon. Pertobatan yang bukan hanya dengan kata-kata. Pertobatan yang benar-benar mau padenggan parange doho parulan memperbaiki tingkah laku dan perbuatan itu nyata pertobatannya dilakukan dalam kehidupannya. Tuhan akan menyatakan cinta kasihnya. Bukaun nado tangan nai majako kita. Asa unang gabe tu unang gabe tu muruk doho rimas ni debata hadabuan ni nguluta. Barita nauli media, barita nauli manang dihita saluh na di bagasat tikyon. Mari tinggalkan dosa kita. Nyatakanlah kerinduan yang sungguh lewat pertobatan. Hamu baun ni roha. Olo padeng gan parange. Odo hatari dan nate keseriusata. Olo padeng gan parange. Doho parulan di bagasan nguluan. Karena dengan demikian Allah akan menyambut kita kembali. Majalo hita di hamu baun ni rohai. Songon sada yanakon naung maswasaeho perbagianan naung lau marjalang masaido pahabison akan naung peneopna na jinalona sian naturasna te. Alai dung manad day bana bisudi akka pangalahona do pabahenan nei di ngotibana hinata buni ngulu di bagasan jabuni natorasna hape di pangaratuani naung segu naung holangi manasian amanai nung dawo ibana gabi akahaciton nama dia ibana ditogu-togui ibana asa gabi marhasa daron di ngotibana ma na di bagasnya manai naing songoni hita hamubaun ni roha bukan hanya di dalam kata di pikiran, bukan hanya dengan kata-kata. Alai lorok mulak musik di patu paibana ro madapoton. Maka pertobatan itu adalah tindakan, pertobatan itu adalah aksi, pertobatan itulah perbuatan. Jala taridamai olo pading gatton parrohaun, olo pading gatton parangi, olo pading gatton parulaun. Jakkono ni debataro hita. Na patuluhon naing berengotta. Takas dia 10 sada. Akibat ataupun sebagai respon Allah atas pertobatan kita dan kita memberikan respon atas suara ajakan daripada Tuhan. Artinya akibat ditentukan oleh respon dari kita. Dan sebaliknya juga respon kita terhadap ajakan Tuhan itu juga akan menentukan sikap Allah kepada kita. Tuhan berkata, perbaikilah tingkah lakumu dan perbuatanmu. Ido didok dia 10 sadai. Torang doi di patu begihut tu hita ope. Wadok matuhala juda dohot tu isini Jerusalem. Songono dohatani Jehovah. Idama au jumadihon hinamago tuhamu. Jelas sumak kapitahi dopak kamu. Wa mulak mahamu ganup siadalan narwai. Jala padingga kamu ma dalam muna dohot pabbahenam muna. Hata pajakonon odo ditahirohan debata. Molo pe di pabotohon naik komuru doi bana tu hala akan naso majalo naso denggan respon nataringo tu hara-hara doho jojo ni si Jeremiah alai anggo debata didok do asa mubama padenggam maparange mulak mahamu nenna debata. Hara-hara di tuau, jojo do tuau noaing. Songoni doho tuhamuna saluh nak kadamang doho dainang. Asa tung takas rohi tamad dapot to nibana. Molo pe ngolu taon di gobarho songot tano liat.
di tangan ni panopa hudo ni. Namura masar sardo hita, namura sego do hita. Ala di tangan ni si topa hudo ni, boy do muse uli jala denggan benonna. Bahkan dibentuk do na gabit tuna asing na lebih bernilai. Dosa do manegai hita dia do panida bata. Songo bangso Juda namang ulahon sogo ni rohani da bata. Kekejian dan kebencian di hadapan Tuhan. Maka mereka demikian hancur hidupnya. Alai merpangaju do bata. Saya diotang do asa marhamu bau niroha asa marpangula ahirona sida. Laos idon waing tua Tuhamu nang tu hita. Dan adong dalan na hita merputus asa di bagasang ngulu tahun. Ai de bata para si roha do de bata. Nata soba, nata puji di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Ido nani harohon ni Kristus Yesus. Dakolan mabaritahu songo si Jeremia te. Alai ibana sendiri do naroh mokopita. Di patarida hodo hagogo ni asni rohanai manubus sita manesa hita sian akka pangalau siad dosa tai. Alani taparange homma parange nadinggani. Taula homma ngulu namarhamu baun ni rohai. Molo penang sega situtuhi tadi rohatta. Songotano liat nau sego di tangan ni tukang hudoni. Bodoh gabilam tu dengganna. Maka demikian juga hidupmu, hidupku. Yang kita katakan mungkin sudah hancur, sudah rusak. Tapi Tuhan sanggup memberikan kita dan menjadikan hidup kita lebih indah. Lebih indah. Asa rupa doa di dokanate. Dan habis cara. Si topa hudoni. Asa nang gabi marisuang. Bolong. Tano naung segoy manang hudon natinopa naung segoy alai dibentuk muse. Mungkin akan dilapisi, akan direkat kembali dengan emas. So kuna di Jepangnya teh. Pature guci manang pature sebuah pas bunga misalnya. Nga poca, alai ibu muse gabe dilem. Bahkan na mga limnod di bayan mempersatukan. Justru gabe serpiham manang serbuk emas. Gabilam uli bahkan lebih bernilai di tangan ni Jehovah. Songni dong ulut tahun. Marhite Yesus Kristus si. Masayar gas itu tuh hita ditobus. Ay marhite mudarna. Disesa dosa akka pangalau syote. Alani akuilah hidupmu yang sudah rusak. Lalu biarkan Tuhan membentuk ulang dan nyatakan pertobatanmu. Lalu terimalah hidup dan kehidupan yang daripada Tuhan. Hidupmu akan menjadi bejana yang indah, yang memuliakan Tuhan. Hidupmu akan menjadi bejana yang indah, yang memuliakan Tuhan. Las marohat tadi si, ai ido di pasahat nuang tua Tuhamu, nang tuhita saluhna. Tuhan ma nama masuk hita di bagasan nguluta. Amin.